klem pon thekpet po. Sir, along social media along kachethang pluk lang, Tong Ingti Kathar aphan. Komatlo lake ne chinine ke. CMC, Karbi Anglong CMC kepen ne pu labangso alam aphan. Wala case le lang na 2012 na. Police pen kachedam. Song throk atum, helicopter asong atum, central government, state government pen lamdon chetoklo. Lamdon chetokdet pen aphi alangtum Diphu along police a-report ateng lo he. Police along a-report ateng lo alangtum refugee barni klemlo, me kailo. Hala Amit Shah kumlin me kailo, Chief Minister kumlin me kailo, ama police atum kam khedunlo. Halaso kam khedunlo, hala abang ke mo pen nangtum kipu abang, police aphan otdet. Otdet si police pen chingvai holo, che-otlo, amatsi police atum si case. Neli jongjong thang case kipi thangta ave. Neli pen thangta kachara ave. Nangliphan, hem kangsam pen chokdet pen pilo klem ting. Nangliphan nangchinine pu labangso athak pilo nangli pu ya. Angtong Ingti komatlo, sir, chinine hem. Abang hu kong det labangso. Ila Ronghang ke Angtong Ingti Kathar aphan chinine pulo tangte ladak ke angthek nanglo, lake lam kachobai nai nanglo. Lam kachobai nai nanglo lapen angthin kaheno nai nanglo. Pi apotlo, athema Bithung Rengthama constituency arlo haladak APHLC supporter pu ajoine dongkol phodam jok pulo kedi. Laso dongkol phodam jok ajoine neli alangliphan APHLC asong pen alangliphan pulo. Lason keklem kechokche pusi video lam arjam selamlo. Halaso alam arjam along alangli methang si nangthakdun reklo, akehai Angtong Ingti Kathar pu ningjelo kedi. Amo koson chinidetlo? Koson chinidetlo te neliphan ke? Alangli ke lam chobailo do. Lahelo, Angtong Ingti Kathar aphan CEM Tuliram Ronghang chinine, alangli kachini ke Mukut Mahanta. Ajit Kumar Dey, alangli kachini ke Pawan Kumar Rai. Lahelo. Alangli kachini ke kopilo? Hala Mukut Mahanta, Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey sita Rongpangthu asorkar ke chinine. Athema kangthang rat ke chinine atum aphan ke. Lahelo. Tuliram Ronghang akehai a-ot adur pen lahelo. Amethang arat aphan ke asap sota aning angno kachingthon ke asap sota ave. Lahelo neli puji di bang. Ke nangtum kopilo? Nangli jokdet pen pilo klemchengpo? Hatek pen jokdet pen pisi keklemchengpo pusi dak nangjulo. Ajahak rat atum penang kaphere dolo. Alangli Angtong Ingti Kathar ke jail pen jokdet ke BJP atum ke tahai penang atum kapherelo kedi. Lake komantu lason chemani ke Angtong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai, akeng pen damde, athu pen damrong pu arni an pen. Monit monor atum akeng pen damtik ke neli laso asong pensi, laso asong si do neli ke. Ko komane athu pen damrong dang do, kutame neliphan thanlo BJP dunpo aphan ke. Angtong Ingti long live! Long live, long live! Angtong Ingti long live!